yapar mı? Yapmaz olur mu? Bu için hemen kan yapar bu. Bunun başka bir adı var mı? Kara yemiş, gevşen, tur dibinde gevşen. Kafamı kızdırmayacaksın. Çok güzel kokuyor. Yumcala ya. Kavanoz ne kadar? 2,5. Ucuza sattın yine. Yani 250. Ben bir şey kibarca içmesini bilmem ki. Loktada da kara. Organik bu. İşiyor. Mideme işmez değil mi? Bir şeycik olmaz. Çok yeter.